Tanyong cit gurée, tanyong Teungku lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan lôn Zulkini dari Gampông Paut. Seubeuna jih nyoe tapeugah masalah stunting. Seubeuna jih kamoe dari khusus jih perangkat desa ataupun keuchik, di sini kami kurang mengerti ataupun kurang tanggapan dalam tiap tahun. Karena sepengetahuan lôn, dana PBG nyoe dari 2015, dan uang tersebut bisa disisihkan untuk kesehatan, asal ada musyawarah di tingkat kampung, dan berapa dana yang akan dikeluarkan dan apa-apa saja yang harus kita persesuaikan, mungkin sesuai dengan kebutuhan. Tapi dalam hal nyan posyandu juga berjalan tiap bulan. Tapi mungkin aneuk miet peugeupaneuk ataupun stunting lagée nyan, nyan kurang muphom. Mungkin ureuëng kesehatan nyang leubeh muphom. Tapi jinoe le nyang takalon-kalon bak posyandu program péng na. Teuma jumlah tergantung. Tapi watée na bak posyandu, mungkin ibu-ibu kesehatan dari puskesmas sering geutreun-treun u desa. Leubeh kureueng meunyoe na ie aqua saboh, lungok saboh. Alheuh nyan mungkin treuk bubur-bubur susu pakai taka. Teuma meunyoe lagée nyan aneuk miet, nyan meunyoe nyan makanan pih timoh sampéng jikon timoh ateueh. Peue meunan? Alheuh nyan lôn peugah masalah kesehatan, mungkin nyan makanan tambahan dari pemerintah. Nyan dum nan makanan dari pemerintah, peue lom makanan di rumoh tu. Meunyoe di rumoh sang teumé reuboh pisang, pisang thok sang liu. Cuman di geutanyoe nyang tapike bahwa Aceh kaya. Di Aceh merasa kaya. Nyoe Jakarta memperhitungkan tan Aceh kaya. Hana patéh kalau jua berita tu. Aceh lumboi dua lé, Aceh lumboi sa lé. Bahkan Aceh tidak bisa dicontohkan. Nyan nyang peureulée tapeugah. Ureuëng nyoe dia galak peugah haba Aceh kaya, ayo Aceh meunoe tipa, meunoe tangkeh tu, ujong pun apa. Tapi nyang peureulée tapeugah bu, uroe nyoe alhamdulillah deungon na pengembangan sumber daya manusia, kamoe dari perangkat desa leubeh mengerti. Sabab meunoe watée na pembahasan-pembahasan APBG nyang na takalon tu proyek beuraya-raya. Proyek nyoe, lueng nyoe beuteumbôh lam krueng jih, jalan nyoe beuteumbôh lam lampôh jih, nyan saja lam program. Hana patéh nyoe perangkat desa aju nyoe mandum kon haba kupeugah. Tetapi beuna ipike lah, bagi cara nyoe mungkin ke depan bapak perangkat desa mewakili mandum, ke depan dia bicara ongji sampai bangai-bangai tapi, ka meunan. Di geutanyoe bagian kebersihan di bancara dan ciptakan WC beuna sapo-sapo rumoh. Bék na WC, WC umum, na jiôh WC 500 meter. Inoe sakét pruet trok keudeh bak jalan teumé jeuret tu. Nyang meunan boleh tapeugah. Tapi ciptakanlah WC di bancara ka hana saboh KK dalam saboh parangan rumoh na lhée boh KK, jeuet laju saboh. Nyang meunan. Alheuh nyan keu depan, sabab hana peue tapike bak ureuëng geutanyoe oke lah, mungkin na péng 1000, 2000 dan mita cara. Tapi ureuëng-ureuëng gasien, roh rom aneuk miet ramé lom nam limong bak keunam, nyan nam kadang bak moyang-moyang meunyoe mibiet nam teumé 12 lah. Meunan rasa jih boleh tapeugah. Tapi uroe nyoe tapeuningkatkan meunyoe memang nyan dibutuhkan. Itée wajéb cit tapeugah usulan peuningkatan péng APBG kali nyoe. Nyoe pat na peudampéng, ho peudampéng ka? Ho peudampéng na keucamatan ataupun kabupaten jih, di kamoe keunoe peudampéng nyoe. Nyoe kamoe kon aspirasi jih kamoe. Aspirasi meunyoe peureulée, meunyoe beurokon 700, boh ju 1 miliar sapo. Kali nyoe peuningkatan dari kesehatan. Nyan mungkin. Dan geutanyoe pih ureuëng-ureuëng tuha singoh taprogramkan kiban cara susu, susu bayi, susu ibu hamil kiban cara beupat lah. Ka habéh-habéh gini meudapoe. Sabab kon ka neugoe droe tu. Ha, nyang meunan. Alèh api. Kader-kader beuna lah sejahtera bacut. Bèk gaji 100 ribèe keurija sibuleuen. Buet udah udu. Peue bacut gaji kader. Alèh kader bi fasilitas. Kiban cara beuna lah seragam-seragam beulagak beurapi bacut. Bèk watèe jibie keudéh kabupaten meuroh-meuroh that meunan lah kira jih. Tapi meunyoe na kana seragam keudéh kabupaten, kader-kader seumangat. Kiban kader, beureh kan? Meunyoe péng tamong mandum bèe. Mungkin nyan mantong bu sekian, nyoe sekedar jih memang nyoe keu pura-pura. Tetapi yang inti jih juga pemerintah geutanyoe di kampung dan juga pendamping desa, meunyoe jeuet, meunyoe tamah lah bacut. Bak tim-tim peue, tim ahli peue, tim nyoe tamah bacut. Sabab nyoe kali nyoe na plot anggaran kesehatan rayeuk juga. Ya, mungkin deungon hal-hal lagèe nyoe beuteusampaikan mandum, nyoe mungkin kamoe mada lagèe nyoe, alai kamoe pih keu depan kamoe tuoh kiban cara meupeugöt keuseuhatan beupat. Bèk nyang na jalan teumbus trôk hana meutuho. WC tan. Ha, WC tan, tu'éh ureueng ampat. Didong lalat dijak makanan tanyoe. Makanan tanyoe, tapajoh lé makanan tanyoe, tapeugah teuk aneuk keriting, padahai kon keriting. Ya, ampat. Meunan mungkin lé sekian, kon walaupun takhém-khém, tapi nyoe serius. Serius, Bu. Nah, Bapak, lôn penting dah peudampéng lé. Sabab nyoe leumoh peudampéng, kamoe leumoh cit. Karena peudampéng nyoe adalah nyang jembatan kamoe, kan? Nyang hana muphom dimuphom, nyang peubarèh dipeubarèh. Mungkin, Bu, nyoe sekian. Mungkin deungon lôn peugah haba lagèe nyoe beuna peuningkatan. Dan ureueng-ureueng laén lom. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.